Korkut Atatöreli yiğitler. Ulu Allah mülkümüzü kavi kılsın. Hızır bize yoldaş olsun. Amin. İnal ve Kündiri koridorda yürüdü. Bir yandan Alparslan'ın devlete zarar vermesine mani olmaya çalışır. Öte yandan taht yolunda ayağımıza dolaşan Süleyman'la uğraşırız. Zor olan Alparslan idi. Dua edelim de Batur Bey lafımızı kulak ardı etmeyin. İnal etrafı kulaç etti. Alparslan'ın icabına baksın. Bir zamanlar aynı meydanda düşmana kılıç savurmuşluğunuz vardır. Elbet hatırınızı sayacaktır Cinal Bey. Umalım da öyle olsun Kündiri. Aklım hafsalam almaz. Sultanımız durup beni Süleyman'a yamak yapar. Merak etmeyin. Batur Bey Alparslan'ı, siz de Süleyman'ı yutarsınız. Yeter ki diş geçirecek anı yakalayın. İnal düşüncelere dalmış halde yürümeye devam etti. O vakit sultanımız devletin istikbalini yalnız sizle görecektir. İnal ve Kündiri koridorda ilerledi. Sözlerinde bir garip acıktı. Kafirlerden bu karargahı almak pek zordur Alparslan Bey. Vaspurakan'ı koruyan en sağlam kilittir. Her teşebbüsümüz hezimetle neticelendi. Bunca kafirle nasıl baş edeceğiz? Alparslan duraksadı. Yiğit dediğin döne döne dövüşür Batur Bey. Eyvallah. Öyle ki kuracağımız oyun ile küffar Vaspurakan kalesine saldıracağımızı sanacak. Ama biz en sağlam kilitlerini kırıp gafil avlayacağız. Aklınızdan geçen nedir Alparslan Bey? Bu sefer yalın kılıç saldırmayacağız. Neft kullanıp kefereyi şaşkına çevireceğiz. Sonra da kılıcı kınından sıyırıp inlerine gireceğiz. Bunca nefti nereden bulacağız Alparslan Bey? Alparslan Karaca tepsi içindeki yemekler sofrasında oturan Süleyman'ın önüne koydu. Devleti binbir zorluğa düşüren Alparslan gitti diye kına yakacaklarına bir de ardından yas tutarlar. Hayattaysam, sofranda oturup pişirdiğin aşı yiyebiliyor isem, evvelallah, sonra da kardeşim Alparslan sayesindedir. Sen imride onu mu korursun bana? Ha? Sen ne çabuk unuttun Alparslan yüzünden babandan yediğin tokadı. Ama sana az bile. Sen ne zaman akıllanırsın Süleyman? Ordu beyleri kılıçlarını boynuma dayayıp beni öldürecekleri vakit Alparslan canımı kurtardı. Süleyman'a biat edeceksiniz dedi. Aramızda ne geçerse geçsin. O candan öte kardeşimdir benim. İstedi de senin hayrına mı istedi Süleyman? Göze girdi de zindana atılacağı yerde gözyaşlarıyla uğurlandı obadan. Sen ne sertsin Süleyman? Dilini tutmayı öğreneceksin Karaca. Beni saf bildin. Bir akıllı sen misin? Karşında bir melik olduğunu unutma. Laf ederken de ölçüp tartıp öyle et. Senin de gücün bir bana yeter. Aklındaki fitneyi, yüreğindeki fesatı dinleyecek başka birini bul. Şimdi vazifeye gitmem gerek. İmdi Alparslan gözden ırak diye böyle merhamet edersin. Alparslan ölse, taht yolu açılsa benden çok sen sevinirsin. Yeter! Destur dedik Süleyman! Sesiniz obayı inletir. Süleyman'ın eli havada kaldı. Baba. Sofrada çağrı vere kalktı.
Nasıl yaparsın bu işi? Dinle hele izah edeyim baba. Kes! Her kişi hatununa el kaldırmaz. Ne töreye, ne kitaba sığar bu. Kitapta yazmaz mı? Kadın erkeğine, erkek kadınına libastır diye. İnsan hakkın kendisine biçtiği elbiseyi yırtar mı? Baba. Evlat, babanın sırrıdır Süleyman. Sırrı halel getirme. Fedailerimizin ihtiyacı olan pusatı nasıl temin edeceğimizi bulduk Yüce Natık. Malumunuz Selçuklu Vaspurakan seferinden vazgeçti. Pusatları ordugahtan alıp silah ambarına götüreceklermiş. Taşıdıkları o pusatlar Selçuklu erlerinin kanlarıyla yıkanacak. Tez pusu için tertibini tamam et. Şeddat. Emredersiniz Yüce Natık. Şeddat olayı terk Altopuz bir ağacın arkasında gizlenmekteydi. Köy halkının uzaktan izledi. Ansızın bir hançerden kırmızı. Altopuz yavaşça başını eğdi. Hançeri tutan Arpaslan. Alparslan, Zülfiyer'e genç. babam Temurlek demez miydi ki Alp'ın bir gözü de arkasında olacak diye. Nerede ya kardeşim? Nerede? Bilirdim beni bulacağını. Nedir benden istediğin değerli? Kekalmenos'un Vaspurakan kalesine geleceğimi sanması gerek. Yüreğine öyle büyük bir korku sal ki kaleye girebileceğim bütün delikleri bir bir kapatmakla meşgul olsun. Ne var aklında? Arpaslan öfkeli gözlerini bıraktı. Bu neft küplerini Koçkaran Dağı'nın eteğindeki mağaraya bırakın. Bu hususta kimse tek kelam etmesin. Vazifenizi tamam ettikten sonra taşıdığınız yükü de gittiğiniz yolu da unutacaksınız. Emrin olur beyim. Emri alan adam kapıyasına gitmişti. Kapıyı uzaktan Yolda yoldaş olmaktan gocunmaz. Daima arkamda saf tutarsın. Eksik olmayasın Ünal Bey. Küçükler büyüklerinin saydığı müddetçe büyükler de onlara her türlü fedakarlığı yapar. Sultanımız da seninle aynı düşünür ki bana mühim vazifeler verir. Üstlendiğiniz tüm vazifeler daha büyük vazifelerin yolunu açacaktır beyim. Süleyman başını sallayarak onay verdi. Sandıklar yüklendi beyim. Yola revan olmaya hazırız. Haydi gidelim. Unutma. Alparslan'ın başarmasını istiyorsan Kekalmenos'u ikna etmen gerek. Akçe ve Altopuz tahta kapının önüne gelip durdular. Dikkatli ol. Asla şüphelenmemeli. Akça başıyla onayladı. Kapıya dönüp kaftanın başlığını yavaşça başından indirdi. Akça kapıya yaklaştı. İçeri girdi. Ben de sana geliyordum. Meryem. İyi misin kızım? Ben iyiyim.
İyiyim ama sizin için telaşlanıyorum. Anlat. Bir şey mi oldu? Ne oldu? Alparslan, Vaspurakan'a, kaleye gelecek. Konuşmaları duydum. Çok eskiden kullanılan, sizin bile bilmediğiniz bir geçit bulmuş. Oradan gelecekmiş. Tekameruz düşünceliydi. Alpagut! Ayak sesleri yaptı. Alpagut içeri girdi. Buyurun efendim. Derhal yanına bir birlik al. Ve kaleye tehdit olabilecek geçit, delik ne varsa hepsini kapat. Alparslan yakınlarda olabilir. Emredersiniz efendim. Dur. Tekameruz Alpagut'a yaklaştı. Diyojen'i de yanına al. Onun olması işimize yarayabilir. Alpagut Akça'ya baktı. Akça olmaz anlamında başını salladı. Efendim, güvenliğiniz için Diyojen'in kalede kalması çok daha iyi olur. Tekameruz dikkatle Alpagut'a baktı. Güzel. Alpagut Akça baktı. Alpagut odadan çıktı. Her şey yoluna girene kadar ne olur bir yere ayrılma. Güzel Malia. Akça gözleri Haydi yiğitler. Bileğinize kuvvet. Bizim atlar ne yaptık Hacat Bey? Onlar da Şakalman olsun düşeceği kuyu kazarlar Ata Bey. İyi, iyi. Alpagut'un verdiği taşlar çok ilerlemekteydi. Alpagut bakışları etrafta elinde havaya kaldırmasına Her yeri arayın. Her yeri. Bulduğunuz her gediği kapatın. Siz bu tarafa. Siz bu tarafa. Siz de benimle gelin. askerler Alpagut'un söylediği yönlere döndü. Avar soğuktan ellerini ovuştu. Nerede kaldı bu kefereler? Bekleyince gelmezler. Alpagut gözde askerler arasında ilerledi. Her yeri arayın. Ağlar. Haydi. Adamlar saklandıkları mağaradan Alpagut Yakalayın şunları. Alpagslan'ın
Haritayı ver. Beyler merakla baktılar. Flashback. Bizden alıp Kekalmanos'a götürmeni istediğim bir şey var kardeşim. Ablalık merakla Alparslan'a baktı. Flashback. Ablalık yan gözle beylere baktı. Aslında karşıdan karşılaştırıp ablalık. Ablalık karşılaştırıp. Yarala beni.